Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyon amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan a Jade at taga Baguio City. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Makablaawan dagiti anak ko ada Magnus Kanyashika from MJ Antolin. Shout out kada Victoria Labsan, Arlene Palentino, Jasmine Rivera, Martha Hasildo, Christian Osias, Jaylene Canmila Bausa, Inang Rosario Bersaval, Clarita can Nelson Pahe, Shine Clarinel can Macmac dita sa Monte, Quezon Isabela, from Benny Rose Laya and family ti Barcelona, Spain. Esteban Carabok Agresor, Mabatan, Sampayan Palomares family, can Beshi Evalista from Rose Ann, Mabatan. Amin nga OFW apadak dito Roma from Samuel Paxi. Roman kan Bautista family ti Pangasinan from my personally. Bolbo kan Kulut nga ag best friend forever from Denmark, Belmoro. Kasinsin ko ani Jenny Francisco kan ate Vivian Kolkol dito'y Hong Kong from Corazon, Balaan. Pasqua kan Ramos family from Meros Ramos. Shout out pa iti Eson Lacunsay de la Cruz Cabanela kan Obar family ti Ilisur Burayok San Juan La Union from Eson Jerome. Lakay ko ani Melvin kan anak ko ada Francesca Pauline Patawi from Princess Ilona Jane Patawi. Viernes family di Tanamilangan Alfonso Lista Ifugao from Shea di Hong Kong.
Dante Rodrigo, Mildred Paraguas, Glory Canheling Rodrigo, ti Kabuluan, San Nicolas, Pangasinan, from Myla, ti Hong Kong. Amin at taga Pindangan, Kamiling Tarlac, from Jocelyn Castro, ti Hong Kong. Mama Elsa kan Papa Rodrigo Basyo, di ta Marmarsang, Alilam, Ilocos Sur, from Elma Basyo. Workmates ko dito'y Eco Trade Mart, Jadi, isuda Marjorie, Ana, Reynand, Cedric, kastamot ti boss kan Madam May from Daisy, Yagyagon. Shout out kada Joy Villanueva, Leniki Alejo, Homer Alamo, Imelda Velasquez kan William Bolosan Sr. Reynaldo Jose, Nanay Conching kan Tatay Marcelino Dolay from Josephine Jose, ti Asinggan, Pangasinan. Pagaduan, Ledda Reyes Libunaw family, ti Kawayan Isabela from May Ann Libunaw, ti Abu Dhabi, UAE. Medina Maburang family, kastamot da Ronaldin kan Gracias, kan ni Arlene Maburang Medina from Ronald Medina. Mamang Remy kan Tatang Amor Tunap, ti Vintar, Ilocos Norte, from Rabski. Makablaawan pay da Bong Sabado kan Gina Monching kan MC from Connie Sabado, ti Dasmariñas, Cavite. Mamang Marisol Domingo, tinamnama tumawini Isabela from Maria Angel Domingo. Benji Balong Jonathan kan Buksay, ti Chuchana Boarding House from Samson Bolasket, ti Bayumbong, Nueva Vizcaya. Zenny Mary Jane Belen Ani LV Rhea, ti Kuwait, from Juliet Sugitan. Rivera Adarna Gutierrez family, ti Prado Umingan, Pangasinan, from Oliver Gutierrez. Michael Balsita Joseph kan April Joy Culaton, from Dave, ti Malaysia. Kastamot ti Takang kan Passion family, from Mary Jane Takang. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Jade. Dear Manang Emmy, naimbag nga oras yu amin amang bukbukal iti Ferds Caballero YouTube channel. Kastamot ten dagiti dumdumngag. Ilingad naklangan manang itinagan a Jade at taga Baguio City. Diyak ibain nga ibaga manang amay saak agay. May saak a beautician manang kat ada salon ko dito'y Baguio. Naaway sakmet amang ipadrama iti padas ko bareng makaibati iti adal kadagiti dumdumngag. Pag-aayat ko adengdenggan dagiti padas amay patpatangatang dito'y channel yo. Kat daytoy ti agserserbi aliwliwak, uray madama ti trabahok iti salon ko. Sapay ko mamanang tamapili met amay drama. Rugyak man nga rod ti agsalaysay. Daw mo, auntie. Nay, si kamat gayam, Jade. Naimbag panta nakaawid ka. Kaano ka si Magpat? Idi pa'y kanikadwa nga daw, auntie. Ada ko magagarak kada kayo. Anya day ta, Jade. Inawagak namin ni Lala. Sakba nagawid ak dito'y probinsya tayo. Kaya't ko mga itugot iti Bagyo. Tap nadakad-kadwak iti salon ko. Marigata nak ngamin no ado ti customer. Ay kat kasanon nga iti trabaho na. Sweldoak matlaeng, auntie. Isa ano palubusan nyo? Agikat ka nun iti pagtrabahuan na. Kasta aya. Ay adakan ko na ano kayat nalakit day. Total, agtrabaho matlagayam ijay. Da kayo ngamin ti pampanunutin na, auntie. Amangan ka no diyo palubusan. Iso ti agdesisyon no kayat na. Bantayam taitalaang makadanon ijay syudad ti kasinsin mo. Di ka agdanag, auntie. Siyak ti makamukan kuana. Sana bale, tamakit-kitak tumot lang amin agaraw na, taag na idmot ijay balay. Kaya nagtrabaho iti salon ko. Kat no kayat nanto ti makasursuro iti trabaho iti salon, di nasaysaya at manan. Maala, makaamu kayo nga ron nga agsarita nga agkasinsen.
manugot kayo asumuro tak iti bagyo kani kasinsin Jade? Ay katno ko na naman kayat mo kano, di mapan ka no kayat mo. Agyaman nak nanang, kayat ko talaga tiyag trabaho iti syudad, tapno makatulong akmat kada kayo. Kurang mat ngamin ti masusweldo kiti pagtrab-trabahwak. Sana bale, talibre amin iti ayan ni kasinsin Jade. Basta sa isaya atom ti trabaho mi ijay, tapno saan akababain ka ni Jade. Isuro nakakano pa iti trabaho iti salon no kayat mau. Kayat ko launay ananang. Nagngina ti bayad no agenroll ka iti trabaho akas kan kwa na. Nalasige, to iso ti kayat mau. Ang magpakada ka ba't kan ni tatang mau. Nanang, kasaritak tumot ni tatang, apaman asumangpot manipod ijay talon. Anya, mapan ka iti bagyaw ko namlala. Tatang, isurot na kano ni kasinsin Jade. Agtrabaho ak iti salon na. Nay, anya nga iti trabaho iti salon na kat saan ka mat a beautician? Agbalinak nga assistant na tatang. Agyanak iti kahano iso. Ngam isuro nakmatla kano iti trabaho iti salon. Sapay italaeng adumapaw ka ijay syudad no bilang. Kan italang amaisina kakada kami kastamatan kadag iti kakabsat mao. Didak pagdanagan tatang, tag na edak mat iti balay ni kasinsin. Kan kanayon nga agkadwa kami iti salon na. Mala, basta aganad ka ijay anak ka. Sabali ti syudad, sabali mat ti probinsya. Laglagi pag amin abilin nyo, tatang. Dito iti salon ko, lala. Dito ay iti pagtrabahuan. Wow! Nagpintas mat gaya man, Jade. Unang, pinapintas ko talaga dito ay. Kung talaga masapol ko ti kadkadwak nang runa no ado ti customer. Oray para shampoo ka laang kadagiti agpapukis. Unang niya pa dita. Agwalis kadagiti buok amaregreg. Nalagan laang mat, iso ka ba alam? O sige, kayat ko dayta. Kan siyakmat tanti agidalimanak iti balay mo. Di ka agdanag kasinsin. Aramidak amin at trabaho akabaala. Very good. Agyaman naklala ha? Talaga ka tinapanunot ko, idagkasapulan ako iti kadwa. Iso nga inawagan ka dagos. Kat iti agdua-dua ka, no palubusan na ka ni auntie. Personalan na kinasarita. Agyaman nak, Jade. Nabayagan na kayat ko ti makigasang-gasat dito syudad. Adda amak ko. Ita, adda ka ditoy. Sigurado ang makaurnong ka. Ta saan ka paggastusin iti uray sentimo. Libre ti amin insan. Siyak, ti makaan mo. Agyaman na unay, kasinsin. Anusak a pinaduras ti salon ko manang Emmy kat idi adon ti customer ko kan agkasapulan nak iti kadwak ti kasinsin ko anilala tinapanunot ko nga awisan ditoy tapno matulungak matan ida. Saan anairuam ti kasinsin ko iti trabaho iti salon ngam ingkarik nga isurok. Nadaras met anak kasursuro ni Lala
Aging ga idi madumutten ti customer nga agpapaaramid kan kuana. Nalaos ti panagyaman na kanyak ta makatulong motten iti pamilya na iti probinsya, banag anang paragsak mot kanyak. Nagtultuloy nga rod ti panagtrabaho ti kasinsin ko anilala iti salon ko, aging ga nga adda ti nagbalin a regular customer na. Nakasangpot tamot langan dito'y balay. Nabanuga ka talaga, Lala. Kasano, kat nagsangpot mat ngamin dagiti customers mo insan. Iso aday ta, nabampannog kan. Naibaglangan taadda ka nangaramid ka dagiti daduma a customer. Kailalapay kuma na awan nangaramid ka dakwada. Kan talaga analaing kamaten, Lala. Katagyaman nakkan ka. No di nakinsurot dito syudad, nalabit nga dakpay laang ita iti karinderya pagpapaayak. Interesado ka mo't ngamin, iso analaka ka lang nga nakasursuro. Insan, nagoray ka man? Adamadmadlaw ko iti customer mo alalaki. Di ka na yung nagpamanicure kan ka. Aral mo nakakadiday dyan? Nilito ti bagbagam. Kasta na, jak into na ron ti bagbaganan no daduma. Nakadkadlaw nga insan Lala. Magandad ka nang runa, kati mo pa'y amo ti kinataon na. Narigat agtaliklatan ita, taado, dagiti manang gundaway. Nang runa, no makitkita da nga da trabaho, kandakal, ti mabirbiro ka. Iso nga rod adyak ikaskaso, napilit mat ngamin. Masansan pa'y nga umawag kan ag-text. Adakon ka da ita, ngam di mo kunaan na di ka pinalagipan. Agad nagka kunakmanan. Mala, yung kagsukatan, tapno makay nanatamutan, tani, rabiin. Kumusta amertan di anak mo iti bagyaw? Nasaya at Mart, napigsakan o ti salon ni Jade, iso nga ado ti customer da. Naimbaglangan ata nakasursuro adagos ni Lala iti trabaho iti salon. Talaga adak kala tulong ni insan na adjade kan kuana. Huwan nga rod. Kita man da di akana kamlakay. Makaungot kan kuana dagiti naganak na ide, gapoy ti kasya kinatao na. Angam kita man ita. Isuti makaad-ado at tumultulong ka dagiti kakabsat na nga agad-adal. Amo namot nga minti inararamid na. Naturad anapan nakikasanggasat iti bagyaw. Kat na ita, nagbaligi Mike. Ay huwag gayam, mapanak iti ili inton bigat, taagi patulod ka no iti kwarta ni Lala. Gumatangak tumuton ka dagiti kasapulan dito'y balay. Katuan bakit? Kan gumatang kantuman mo titi para pinapaitan tapno malanditan mo ti boksay. Madamdama, di kantuman makapagnan. Sige ka. Saan mo ta kanayo? Sige, no isuti ko na. Mga ano ko na umot nga imutan ka. Narigatan. Insan Lala, ape analadaw ka man ang nagkaawid. Kunak man lumapan kayo lang agbuya iti sine kanili ito Nagpaspasyar kami pa'y ngamin, kalpasan ti pa nagbuya mi iti sine. Sulitan mi kano ti day off ko, tagtrabaho ak manon inton bigat. Kat, kumusta kayo mat kanili ito
Inyam amuna ka din, kadagiti dadakkel na. Adda ka no pa'y as-asikasunda iti probinsyada. Iso asanda pa'y anak kaawi diti bagyo. Apaman ka no asumangpot da, iyam amunak ton kadakwada. Nabayag mo't nga ruda, nga da iti probinsya dagiti dadakkel na, no kasta. Wan nga rod. Dagiti katrabahuan na ati amamukon. Kastamot dagiti kagayam na. Di nasayaat. Ala, inka nga rudan agsukat. Kalpasan na aginanakan, tani, rabiin. Masapat pa yung bigat. Adu nga dagiti naki-appointment a customer. Isa sigurado nga awan man inanatan inton bigat iti salon. Sige nga ro, Jade. Maturog ka motan. Jade, mabalin ka di asa anak pa'y asumrag itangal daw? Ha? Apay? Nagmadi nga mintirik na ka nakariing. Medyo maulawak pa'y kan kaslarurusukan nak. Alalala, ang mga nanyamot daytan. Tinasayaat, mapan ka agpa-check up. Manungal daw na madmadlaw kung agmamayu ka. Nga awan na pulos ti kaganay gayam. Jade. Saan la aday ta? Kanayon kang agtugtuglap na awan araramidam iti shop. Kat saan ka mo't asigo da kasta? Aguray ka? Ala, saan nga ta? Anya, insan? Lala, nagbinulan ka din? Saan pa'y nga rod? Iso siguro kasto'y tirik na. Nasa anak pa'y nagbinulan. Diyos mio! Ama numasikog kamot, Lala! Anya? Tinasayaat, inka agpa-check up. Tapno maamuam, na anya talaga ti mapaspasamak kang ka. Talaga nagdwa-dwaak, itikas di adjar idi ti kasinsin ko manang Emmy. Kat pimudno ti atap ko. Masikog at talaga ni Lala akasinsin ko. Kinasarita na nga rod ti kaayan ayat na. Kat imbaga na kano nga urayan na ti sasangpot dagiti naganak na. Tapno mapanda makisaritan kadaan ti iji probinsya. Kampante mo tiriknak iti dayta na amwak. Iso nga inururay ni Lala dayta nga aldaw. Ngam ininot asaanan ang nagpakpakita ken ni Lala ti kaayan ayat na, agingga iti saanan ang nagpakpakita apulos. Nagdanag ni Lala, iso anapan iti pagtrabtrabahuan ti kaayan ayat na, tapno makasarita na dagiti naamamu na katrabahuan na. Ngam kastaunay apan nakaklaat na, idinaamuan na ang nag-resign kanugayaman ni Lito, kat saan da nga ammo no sa dino tinagturungan na. Kastaunay asang sangit idi nilalamanang. Idi na amuan dagiti dadakkel na ti kasasaad na, kayat da nga iyawi don iti probinsyami, ngam nagkadkad ni Lala, kat impeteng na nga agtali na iti bagyo, bareng makapanunot tumetlaang ti kaayan ayat na, kat subyan na ida iti agbalinto nga anak da. Agingga iti nakapagpasngay ni Lala, ngam awan apulos tinauray na akaayan ayat na.
Sano abulanan, kalpasan ang nagpas ngay kalala. Nga maging kaita, saan na nagpakpakita kin ka da alito. Diyak nam na maanan ngagpakita pa'y kanyak. Talaga alino ko naktiawanan bain. Nagsamakedak ka dagiti Karina. Ngam inalilaw naklagayam. Bye-bye, Amon. Tinapatag, nasalun at kayo ita anak mo. Pasensya ka kanya ko na. Noong pangag kala ko maidi. Saan napasama kanyak ti kastoy, Jade? Ita, nagbalin kami pa yan akargong. Ay nainsan, napasama kanda ita. Saanin ang maibabawi? No iti chess ko ma, touch move ko nada. Ano sana bale? Tadan liwliwata dito balay. Sabay, nag-cute ti ka anak ako. Sana bale, taituloy ko tagtrabaho iji salon. Tapno makasubali takmot iti kinasaya at mo kada kami nga agina. Lala, aging kay iti kayat mo tagtalinaid ditoy. Ditoy kayo latak ni baby. Pag tinulungan tapadakkalan ti anak mo. Ay na, adanton mangayab kanyak iti. Tita Love. Ha? Insan Lala, kita man ti kawas ko, ano gusto matlaan? Ay na, talaga nga mas excited ka pa ngam ni Renz, Jade. Of course! Ita ti graduation iti high school ti kaanak ka. Iso talaga nga excited, Sika talaga. Wow. Talaga mo ta. Nagpipintas kayo. Nagbanglo ka matan, Tita Love? Siyempre. Agasam ta graduaran ti uniko ihumi ka ni Mami. Mas excited pa ni Tita Love mo ngam siya, anak ko. Talaga love na Tita Love. Katagyaman kami ka ni Mami, tada o tulong mo kada kami. When Jade, no saan aga po iti tulong mo? Saan ko nakaadal ni Renz iti private school? Hanya kayo ka di nga agina. Pakaragsak kag aramidak. Taimbilang ko nga anak ko ni Renz. Asino kumangay ti pang tidak kadag iti masapsapulak no saan nga iso? Iso a Renz, panunote mo no anya ti kayat mo a kurso ta iso ti i-enroll mo. Agpa iso Tita Love? Pagadalo na kiti uraan niya a kurso kayat ko? Of course, my dear. Kayat ko nga agbalin ka amay sa a professional. Tapno damat gunggunami ka ni Mami nga agtrab-trabaho iti inaldaw. Agyaman kami kan ka, Jade. Thank you, Tita Love. I love you. I love you more, anak ko. Mala, mapantay yun. Ang mga numala daw tayo iti graduation mo. Sayang ang beauty ni Tita Love. Sayang bakay. Tadi ta maatendaran ti graduation ta apo ko ta. Kasano, kat saan tamutan na makabiyahe iti adayaw. Ay, maulawak pa yan. Ay na, jaklan ni nam na mga agbalin akas jay ti bihag dagiti agina.
Impagarup ko no madadaalan ti biyag idin nilalang anak ta. Gapoy tinapasamak kan kuana. Naimbag ta saan anaawanan itinamnama. Kadakkel at ulong kadakwada nga agina ni Jade. Podno day ta nga imbagam. Ta iso tinang tulong kan nilala tapno makaadal ti anak na. Eta ag kolehiyon di apo ko ta. Ay na mailiwak paikit din akin kuana. Sana balay, taimbagamot ni Lala nga umaydan to ag bakasyon nga agina ditoy. Makita tanto manan di apo ko ta. Sa bagay, sapay la kumata masupapakan to ti amin a kinaimbag ni Jade kanagiti agina. Saan akarkar dayo ang mapasamak day talakay. Gapo iti kinasaya at naatao. Apay nga awan pa ni Renz. Imawag itay. Medyo maladaw ka no. Tadalapasan na iti pagadalan. Ay na, talaga abiliba. Kiti kinagagit na nga agadal. Saan laday ta? Manulatawanan, malpas ng ti kurso ngayon nala na. Kat no mapagasata na makapasay ti board exam, may santon anan-anay nga inhinyero. Gapo da ita ititulong mo, Jade. Kunakmatan. Imbilang ko nga anak ko ni Renz. Pakaragsakak ti amin nga ipapaay ko kankwana. Iso asyak ti rumbang nga agyaman kada kayong agina ta saan da ka pinanawang. Saan to ang mapasamak dayta? Namnamaam nga agtalinaid kami ditoy agingga iti inggana. Thank you, Insan Lala. Amin ang naipundar ko, ibatik to amin kin ni Renz. Amin ang nagbanugak, kukuanan to amin. Tamo mo ti ka sa saad ko. Awan ti makuna pamilya, ta sa anak mo't anang asawan. Iso ani Renz ti imbilang kun nga anak ko. Ngam Jade, adamat dagiti kakaanakam. Amang ano da makunada no kanayon latan ati anak ko ti prioridad mo. Di ka agda nag-Insan Lala, tadamot na ilasin para kadakwada. Kat syempre, sabali ti para ka ni Renz. Makatawon lang nga nagturpos ka ni ti college. Winner tita love? Ikagumak ta graduate. Tay sagot ko kada kayo ko ni mami ti diploma. Amom ka di asipod si Mangbay kay ti biyag mi ni mami. Nakarkaro na nagbalin kami anas saet nagtrabaho. Ta kayat mi, may paayanda kay tinarima tamasakbayan.
Kat nagbunga ti amin na sakripisyo mi ni mami. Ta itapay laang, makit-kita ko nagbalin kan to a successful iti masakbayan. Jak to mga agyaman kan ka tita love. Ikarik, saan kayo to abaybayan kan ni mami? Amok day Terence. Iso akang pantiak matan. Ngauraan niya pa iti mapaspasamak iti masakbayan. Amok nga daka apag sadagan mi kan ni mami. Naggasatak, tauray di makilak ngawan amak. Ada kayo mo't kan ni mami anang padakkel kanyak. Kanang iparik na iti pamatig ti maysa nga amakan ina. Patpatgan kayo unay-unay kan ni mami, tita love. Nakaturpusan ni Renz manang Emmy kat madama nga agree-review para iti board exam. Awanan tikid dawen may pay ka ni insan lala iti namarswa, taimpaayan na kami iti anak anasimpet kan maipanakkel mi. Nagasatakmet ta simmang bay dagiti agina iti biag ko manang, tamakunak anaadda-anak iti bukod ko a pamilya, iti likudan ti kastoy a kinatao. Kat no bilang tadumtang ti panawan nga isublikon ti bulod ko abiyag, nakasagana akon manang taamok nga adda na aramidak anasayaat, bayat as ibibiyaga. Daytoy ti padas ko manang, toy pagayam mo, Jade. Pagayam ko a Jade, nagsaya at kaatao, kat di mo tagibasitan ti kinataom, taadapay abak mo apudpud no alalaki iti naaramidam iti padam a tao. Mangipanagnak, asaan amarukod ti kinasaya at ti maysa a tao, babaan iti physical alangana. Sapay kuma, taipaayan nakapay iti atidog abiyag tinamarswa, tapno maimatangam pa iti bunga ti kinasayaat mo a tao. Alakastan, pagayam ko, katagyaman na, kiti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Tintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti, naglabas, asaan kan panubo. Liday kan ragsa, isudat ng paris. Kadagiti tugon, iti danal tibiyag.